I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasensya ka ita. Kung di mo mohawa, di mo undang, patyon ta mo. Dili ka afford nga madaot ang family, ang mga community tungod lang ana for your selfish venture. Ugma dayon, hawa na mo diri, panghipos na mo sa inyong mga gamit karon, hawa na mo. Mensahe sa mayor sa mga barangay kapitan, makig-alayon sa kapulisan sa kung unsa man ang mamonitor nga illegal nga binuhatan sa ilahang lugar, labi na bahin sa illegal nga drug sa Intelligence Office sa DCPO ug Company Commander sa Davao City Mobile Group ug Head sa Police Community Relations. My priority programs in order to sustain the gains and advantages of my predecessors in the fight against criminality, terrorism, and illegal drugs will focus on personal morale and welfare, optimal utilization of assets, preventive and aggressive law enforcement, and community engagement. Kauban, si Jojo Solar.